Rijchariy hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchaj qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Huk mama imayna wawasniyuq kayta munan? Allin p'unchay, hermana Inocencia, maynalla walejllachu kashanki. Buen día, hermano Benigno, walejllapuni ah. Kunan imamanta yacharikusun. Kunan día yachakusunchaj, imaynata wawas kanan tiyan tatankuj mamankuj ñawpaqinpi. Ay, walej chayqa, hermano, walej. A veces wawasqa mana allin portakunchis wawas hinaqa. Ari, hermana Inocencia, walejpuni kanman ari chayqa, a vecesqa wawaspis rabiachikunku, mana kasukuyta munankuchu. A ver, kunanpi uyarisunchaj, hermana Dolores imachus pasarqa chayta uyarisunchaj. Asbelito, yakuta uqharimi waway. Asbelito, uyariway, yakuta uqharimi waykunanchikpaq. Mana munanichu mamay. Apura apami Asbelito yakuta. Waykunanchik kashan tardeña kanqa. Uqya, rinay kashani. Ay, kay wawaqa mana kasukunpunichu. Cirilito, waway, yakuta apami mana kay Asbelito kasuwanchu. Eleta, kawashani mamay. Ay, kay wawas manapuni kasukunkuchu. Nuqallapunata imatapis ruwashan. A ver, balde uqharikamus yaku uqharikamus. Ay, kay yaku llasa kasqaqa. Ay, urmani, auxilio, yanapaway. Ay, hermana Dolores, imanakunkitaq urmarpasqanki hinaqa, way, way, way. Ay, sarisqayki, noqa, noqa, hamuy, hap'ikuway kay makiykimanta hap'ikusqayki, noqata aysarisqayki. Ay, gracias, hermano. Mana kay wawas kasukunkuchu ari chanta yaku apamushaqani llasa kasqa. Ay, pero imajtin mana kasusunkichik wawasqa, kasusunankupuni tiyan ari, imapasñataq hina wawas mana uyarikuq kanman ari, mana walejchu hinaqa. Waqyariy kay Asbelitota, waqyarirat Cirilotawan, chanta parlachisunchik walejmanta. Ay, kay wawas. Cirilito, hamuy. Asbelito, hamuy. Mana munanichu. A ver, imajtinta wawakuna mana hamuy munashankichikchu. Hamuychik, hamuychik wawasniy kayman usqhayta. Mana chayqa chikutearqusqayis noqaqa kasunayki tiyan mamitaykichikta. Yay, hermano. Mamitaykita kasunayki tiyan waway. Mamitaykiqa chay yakuta aysamushasuspa chay hina urmakusqa. Ari yanapanaykichik tiyan imallatas kamachishtinqa chay ratito t'ikunaykichik tiyan wawasniy. Yay, hermano. Qampis wawa Cirilito, kasukuq kanayki tiyan, mana kasukuspa qan telellata qhawarqushanki. Kasunaykipuni tiyan ari mamitayki kamachisuqtinqa. Yay, hermano. Ay, hermano, walejtapuni parlaykapanki, gracias. Kunanqa imaynawi asunki hermana Inocencia, chay hermana Dolorespaq ima pasasqan chay hinata wawasniyuq mana kasukuqchu kasqaqa, imaynataqa reparanki chayta. Mana kasukuyta munankuchu wawasqa, tukuy wawasina kasi hina kanku. Tatakuna, mamakuna, achituta kawsakunanchaq wawasninchaqwan chayqa may kusa kanman ari. May hina qhapaq wasipipis, llipirishaq wasipipis, sichus mana munakuy kanqachu, nitaq k'acha kawsay tiyan chayqa, mana kusiyqa kanqachu. Libro Proverbiospi, Salomón nerqa kay hinata. Aswan walej waqcha kawsaypi Tata Dios kasuspa kawsanaqa, qhapaq kaspa musqhaykachanalla kawsanamanta nisqaqa. Hinallataq aswan allin munakuypi q'umirkunata mikhukunaqa, wirayachisqa aychata chiqnikuypi mikhunamanta nisqaqa. Qhapaq kaypipis, waqcha kaypipis, sichus familiapi k'acha kawsay kanqa, munakuy kanqa chayqa, wawasqa tatankuta kasunqanku, mamankutataq hatunpaq qhawanqanku. Chay hina kawsay kaqtin, chay wasipi kawsakuq mamaqa mayta kusikunqa Diosta hatunchaspa, qusanman atinikuspa, wawasnintataq munakuspa. Pisi kapuyniyuqkunapis, pisi tiyapusqankunawanpis kawsakuchunku sumaqta Tata Diospi confiaspa. Munakuyninkuqa wiñallanqapuni sapa p'unchay. Sichus chiqamanta Diosta kasuspa munakuypi kawsasunchaq wasinchikpi chayqa, wawakunaqa wawasqa tatankuta mamankuta kasonqa, mamankutataq hatunchanqanku. May hina kusiy kawsay kanqa. Kay wasipi kawsakuq mamataq may kusisqa kanqa. Kay hinata nin kay Proverbios libropi 15 t'aqapi 20 chiqllaypi. Yachayniyuq churiqa tatanta kusichin, wampuri mamanta pisipaq qhawan. Wasitaqa runakuna makinkuwan ruwanku. Chay wasipi allin kawsay kananpaqri Dioslla chaytaqa ruwan. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunantaq yacharikusunchaq kay Tata Diospaq qillqanta. Kay Proverbios libropi 15 t'aqapi 20 nin kay hinata. Yachayniyuq churiqa tatanta kusichin, wampuri mamanta pisipaq qhawan. Noqañataq kunan yacharikusari. Yachayniyuq churiqa tatanta kusichin, wampuri mamanta pisipaq qhawan. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq yupaychasunchaq kay q'umiri minarimanta. 335 yupayninpi kashan kay hinata takirisunchaq. Ruwaq Dios, ruwasqaykita rikuspa ni parlayni kanchu. Hanaq pacha kay pachapis noqata tukuchiwanku munaku Dios tata. Hanaq pacha qampatami qampaq ruwasqayki. Kay pachapis qampatami qampaq ruwasqayki. Ima allintaq runari yuyarinaykipaq. Ñuqa huchasaparayku churikipis wañun. Ima allintaq runari yuyarinaykipaq. Ñuqa huchasaparayku churikipis wañun. Hanaq pachata qhawaqtin killa k'anchay tukuchiwan chaqa Dios ni tata. Intipis chaskakunapis ruwasqaykita rikuchin chaqa Dios ni tatay. May hatunmin sutiykiqa tukuy kay pachapi. May sumaqmin ruwasqayki tukuynin runaspaq. Ima allintaq runari yuyarinaykipaq. Ñuqa huchasaparayku churikipis wañun. Ima allintaq runari yuyarinaykipaq. Noqa huchasaparayku churikipis wañun. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta. Kay programawan Diosmanta Uyarikuna.